Lũmya wĩkwatyo waku Ngainĩ yĩna nzaa. Ngai wĩkalo, Ngai ya ngunga. Ngai eteele mbũi ĩtetheke. Ngai ĩte wĩkalo, Ngai ya ngunga. Ngai eteele mbũi ĩtetheke. Ngai ĩte wĩkalo. Yes, ũũ nĩ mwini Wilberforce Musyoka na wathi wake wa Ngai Mbene. Na ĩndĩ wathi ũũ wa Wilberforce Musyoka wa Ngai Mbene nĩ wathi tũkwĩtha tũteũsyaanĩsya kĩokonĩ kĩ kya ũmũnthĩ na wathi ũngĩ ũla winiwe nĩ mwini kuma Ũkamba, mwini wĩtawa ĩndĩ Tobias Bisengo, kana Katolo. Tobias Bisengo nthĩnĩ wa ilungu ya masaa 24 nĩwĩthiiwe ĩndĩ a release wathi vaa nthĩnĩ wa mũtandao wake wa YouTube, na wathi ũla ũkwĩtwa Ngai yĩ Ĩtomo. Twĩtha twĩkombea mbathi syelĩ, Ngai Mbene na Ngai yĩ Ĩtomo. Mbathi ici nĩtũnakamba, na ĩndĩ aini aa nĩ maitũ kuma ĩlembeta ya Ũkamba. Aini twĩ vata namo mũno, na aini twĩthukĩĩasya mbathi syoo, lakini nthĩnĩ wa mbathi ii mainĩte, ĩndĩ aini aa nĩmethĩiwe mavika vandũ weethĩwa nĩ ta meũvĩtũkana. Na lilikana nthĩnĩ wa wathi wa Ngai Mbene, wathi wa Ngai Mbene wa Wilberforce Musyoka, ĩndĩ after wathi ũũ wamina ũreleasiwa, ĩndĩ nĩvatw'ĩkĩkanie kana ĩndĩ Wilberforce Musyoka nĩ ta wethaa ĩndĩ nthĩnĩ wa message yake ĩndĩ aĩ mũkima mũno mũndũ wĩ Tobias Bisengo, na ĩndĩ vala Bisengo eũtw'ĩkĩkana kana vau ĩtinanĩ aakĩtye kana we ndekũĩkĩĩa, yaani akasya kana kũi Ngai, na we ĩndĩ onekaa ĩndĩ atasya kana kũi Ngai, na amina kwasya kũi Ngai weethĩa ĩndĩ andũ nĩmatiwa maseng'ete mũno. Na ĩndĩ nthĩnĩ wa message ya wathi wa Ngai Mbene, wathi ũũ ĩndĩ Wilberforce Musyoka nũnatũmĩie ĩvuso yĩu ĩndĩ kũmakany'a Klĩsto mesũvĩanĩe mũno na ngai ila ite na mwelekeo, ngai ila syĩtasya nthembo nĩ kana itonye kwĩka kyama kana kũathima ĩndĩ andũ ala ĩndĩ meũkũnanwa nasyo. Na nthĩnĩ wa wathi wa Ngai Mbene, Wilberforce Musyoka nũneethĩiwe ĩndĩ aĩ mathuthya Klĩsto na aimalilikany'a kana Yesũ e weka nĩwe nzĩa ya w'o na nĩwe nzĩa ya thayũ, na vai mũndũ wĩsa ũvika kwa Asa atesĩle ĩndĩ vala ve Yesũ Klĩsto. Na ĩndĩ amakany'a Klĩsto kana ngai ii syonthe syĩtasya nthembo ti ngai nzeo, na ĩndĩ nĩmaĩle kwĩkwatya Ngai e weka. Nake ĩndĩ Tobias Bisengo aumya wathi wa Ngai Ĩtomo, nĩwethaa atielesya mũno ĩndĩ Ngai Ĩtomo. Tobias Bisengo easya kana ngai ĩno yĩ ĩtomo nĩ ngai ĩla yookie na mũthũngũ kana mũsũngũ. Na ĩndĩ nĩwetha aitũlikany'a kana ĩndĩ mũsũngũ ookie ku Africa, ĩndĩ akwete Mbivilia oka atũvundĩsya ĩndĩ ndeto ya Ngai, atũa atwĩa twaĩle ũvoya, twaĩle kwĩka ũũ, twaĩle kwĩka kĩya. Na ĩndĩ we mũsũngũ ĩndĩ atũmina ũtũtavya, amina ũtũvundĩsya Mbivilia, ĩndĩ nĩwookie weethĩa ĩvindanĩ yu twakwata kũtavany'a ũvoo, we nĩwalika ĩndĩ ku Africa eetavĩa malĩ. Tũendelee na ũtavany'a ndeto ya Ngai, we eetavĩa malĩ na oose syĩndũ syonthe na malĩ ĩla yaĩ lato, ĩndĩ amina kũmĩtwaa kũũya kwoo. Tobias Bisengo eonekana aimalilikany'a Akamba kana ĩndĩ ve ona kĩthĩo na ve ngai ila twathaithaa ĩndĩ, kana Mũkamba wathaithaa asũngũ matambĩte kũka, na ĩndĩ Tobias Bisengo etha aimea Akamba ĩndĩ ona matava, ona makengwata, mona Akamba na ti Ayuti maĩsa ũtw'ĩka Aisilaeli, na ĩndĩ maeke kwĩkũna mbene kana maeke kwĩyũkita ĩndĩ kwa ũkengwa kana ĩndĩ maaũmau moo nĩmo athũku. Na ĩndĩ Bisengo etha aimea Akamba ĩndĩ we ndesa kũthaitha ngai ya mũsũngũ, ngai yĩ ĩtomo, ngai ĩndĩ ĩtekũelea. Na we aasya kana Akamba ĩndĩ tene, mũsũngũ atambĩte kũete ĩndĩ Mbivilia na ndeto ya Ngai, Akamba nĩmathaithaa, nĩmavoyaa, na Ngai aĩ mauĩsya mbua, na etha ĩkũlya yo ngai ii Akamba mathaithaa tene ii syo syaendie va? Kwoou Bisengo ethuthya Akamba masyoke kĩthĩonĩ, nake Wilberforce Musyoka ĩndĩ emakany'a Akamba, kana etũma message kana ĩndĩ Yesũ e weka nĩwe ũw'o, nzĩa na thayũ, na vai mũndũ ũthi kwa Asa atesĩle kwa Yesũ. We woni waku ta Mũkamba nĩ wĩva? Wakombea na wethukĩĩsya mbathi ii syelĩ ĩndĩ, Bisengo yasya ĩndĩ we after Amina kwasya kana we ndekũĩkĩĩa Ngai ya mũsũngũ, nũneeiwe ena propaganda nthĩnĩ wa wathi wa Wilberforce Musyoka, na ĩndĩ we aasya ti ũndũ. Wĩona nĩ kyaũ? Wĩona nata we mwĩthukĩĩsya Mũkamba? Unya woni waku vaa nthĩnĩ wa comment section, nĩ kana tũtonye ũmanya ĩndĩ ũngamĩle va. Ngai Mbene versus Ngai yĩ ĩtomo. Nĩ wathi wĩva ũkwona ĩndĩ wĩna ũw'o kana ũitũma message ĩla yaĩlĩte? Goodbye.